tanawanay mon. Tanawanay sa alimon. Nara sila. Nante. Sabi. Tapos punta nang sudah punta. Dali lang din. Okay lang na. Din pagid. Ay, Lola Ali. Ara lain. Ato gali. Kita mo pa sila mon ba? Perti mata mo mon ba? Ara po mo no. Dakit na. Ara oh. Pis. Ari dakit oh. Ara to. Tambok na sila mo. Sarila. Pag may ide. Iba pitigid. Amon na lang na. 20 lang. Small battery. Bola niya. Nan. Isdugay mo atras mo nga bike. Na iya. Abo di. Do tutuod nga driver ba? Ano nga? Lapak-lapak ako remote. Sakit sih. Le. It's fun. You like it? You want to go there? You wait for Manang siya. What happened? You went there and then you forget your slipper. Don't go there again. No, not bye. Come here. I see bird. Do you see bird? Sandra, mommy see bird. Oh, flying.